Ami ta sinti na Boneiru hopi falta di arte. Anto ku bosonan a skohe pa hasi algu riba tereno di arte ta algu di aplaudí. So arte ta un kos hopi amplio. Esaki ta un pintura, bo por hasi algu ku klei, bo por hasi algu ku metal, bo por hasi ku palu, bo por hasi tur sort di kos. Ke men di bo por menshoná mil i un kos ku bo por hasi ku arte. Arte ta un ekspreshon, e tambe tin di haber ku kreatividat. Dus aki riba, den e computer aki riba, tin hopi kos ku nos mente por, pero hopi bia nos ta desaroy'é. Anto e kos aki tin hopi sèn den dje, e tin hopi futuro den dje, arte. Na Hulanda por ehèmpel, tur edifisio di gobièrnu, 10% di e balor di e edifisio mester bai den arte. Mare un dia aki na Boneiru nos yega asina leu. E inisiativa ku e e departamento ki a ofresé na bosonan ta algu di aplaudí i mi ta spera ku tur aña di nobo boso por bin ku algu distinto. No keda bin ku e mesun kos. E aña aki por ehèmpel ta e pinturanan aki, otro aña por ehèmpel ta pòpchi, despues ta algu di klei, despues ta algu di glas, despues ta algu di papel, you name it. Pero ta tin dos ku mi a haña hopi nice, ta esun di Willemstoren ei, anto e molina aki, e molina di kunuku ei.